Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika kamu berkata-kata kepada sahabat kamu pada hari Jumaat, walau dengan perkataan diam sekalipun, dan ketika itu khatib sedang baca khutbah, maka kamu telah melakukan perkara yang sia-sia. Ansitu wasma'u wa'ti'u rahimakumullah, diam, dengar dan taat, semoga Allah mengasihi kamu semua. Ansitu wasma'u wa'ti'u la'allakum turhamun. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuh Muhammad bin Abdillah, salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Sidang Jumat yang dihormati sekalian, marilah pada hari yang barakah ini kita merafakkan setinggi rasa syukur kehadrat Allah Azza wa Jalla yang telah memberikan kesempatan, keizinan, kelapangan, kekuatan dan kesihatan kepada kita semua untuk sama-sama kita hadir ke rumahnya pada hari dan bulan yang mulia ini. Marilah sebagai bulan kaji kita merenung ayat surah At-Taubah ayat yang ke-40. Allah Ta'ala berfirman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا Wallahu azizun hakim. Allah Ta'ala berfirman yang bermaksud, sesungguhnya Allah Ta'ala akan memberikan pertolongan kepada kamu ketika keluar kamu apabila telah berhadapan dengan orang-orang kafir. Dengan dua orang sahabat berada kamu dalam gua Thur, lalu berkata kepada sahabat kamu, jangan kamu sedih, sesungguhnya Allah bersama dengan kita. Maka Allah Ta'ala mencampakkan ketenangan kepada kamu dan telah memberikan pertolongan kepada kamu dari tentera yang kamu tidak nampak. Dan Allah Ta'ala telah menjadikan kalimah orang-orang kafir itu rendah dan hina, dan menjadikan kalimah Allah itu tinggi. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Ayat ini diturunkan kepada Nabi khususnya dalam peristiwa berada dalam gua Thur. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu khususnya apabila wafatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dibacakan ayat ini, lalu menangislah ia teresak-esak, mengimbau kembali kenangan ketika dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 3 hari 2 malam berada dalam gua Thur. Ketika itu nampak tapak kaki orang-orang kafir Quraisy ataupun pemuda tahan lasak yang mengambil upah untuk mencari dan membunuh Nabi dan Sayyidina Abu Bakar. Lalu dalam keadaan komentar dan keluh kesah itulah Allah menyatakan, katalah, la tahzan innallaha ma'ana. Wahai sahabat, kata Nabi kepada Sayyidina Abu Bakar, jangan kamu bersedih, sesungguhnya Allah bersama dengan kita. Lalu Allah Ta'ala mentakdirkan
sarang labah-labah. Ada riwayat menyatakan termasuk burung merpati membuat sarangnya. Dibuka pintu gua itu, akhirnya mereka tidak dapat memesan Nabi dan Sayyidina Abu Bakar yang berada di dalamnya. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, ayat ini memberikan kepada kita beberapa pengajaran yang besar. Yang pertama, janji Allah kepada Nabi dan para sahabat, dan khususnya mereka yang memperjuangkan Islam sepanjang zaman, bahwa Allah pasti akan menolong orang yang menolong agamanya. In tansurullaha yansurrakum. Sekiranya kamu menolong agama Allah, Allah pasti akan menolong kamu, walaupun musuh-musuh berada di hadapan kamu. Nah, peristiwa hijrah menggambarkan, walaupun mereka merancang dengan perancangan yang sangat hebat untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua orang pemuda tahan lasak mereka mengelilingi rumah Nabi pada malam hijrah itu, tetapi Allah hantarkan tenteranya merupa rasa mengantuk. Ada yang mengatakan lena. Akhirnya Nabi dalam depan mata mereka tidak nampak. Inilah suatu senjata yang luar biasa. Lalu Nabi pergi ke rumah Sayyidina Abu Bakar pada malam itu. Lalu akhirnya mengajak Sayyidina Abu Bakar bersama-sama. Akhirnya Nabi pergi ke Gua Thur. Strategi yang sangat hebat yang dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang disimpulkan di sana ada 6 watak yang bermula dengan huruf E, yang menggambarkan mereka orang yang memberi sumbangan yang besar di atas kejayaan hijrah yang berlaku kepada Nabi dan Sayyidina Abu Bakar. yang pertama adalah Ali karramallahu wajhah. Walaupun umurnya belasan tahun, tapi sanggup untuk mempertaruhkan nyawanya demi untuk melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya. Walaupun dia masih remaja, tetapi dia sanggup untuk berada di atas pembaringan Nabi, walaupun resikonya adalah maut, yakni kematian, demi untuk merealisasikan apa yang dihasratkan baginda. Tanpa bicara dan soal jawab, dia terus berada menggantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah pemuda yang kita harapkan, pemuda yang sanggup mati untuk agama, pemuda yang sanggup mati demi memperjuangkan agama. Dan pemuda-pemuda inilah yang kita dambakan pada hari ini untuk dilahirkan supaya menjadi mereka yang bersama-sama dengan perjuangan bagi menegakkan agama Allah. Yang kedua adalah Asma binti Abi Bakr, seorang muslimah yang merupakan kakak kepada Aisyah radhiyallahu anha, yang juga seorang yang sedang mengandung pada waktu itu, yang diberi tugas membawa makanan menaiki bukit yang disebut sebagai Jabal Nur ataupun Gua Thur ini, yang kira-kira 400 lebih meter daripada aras laut, yang agak tinggi, dengan keadaan seorang perempuan di waktu malam sedang mengandung pula, membawa makanan untuk disampaikan kepada Nabi dan ayahandanya. Hebat seorang muslimah, seorang yang sangat setia, walaupun resikonya juga mati. Ditanya oleh Abu Jahal, di mana ayah kamu dan di mana Muhammad, tidak diberitahu sehingga ditampar mukanya. Beliau mengatakan sehingga tercabut akan subangnya. Hebat pengorbanan seorang perempuan muslimah. Itulah tokoh yang kita dambakan di kalangan wanita Islam pada hari ini, yang sanggup untuk memperjuangkan agama Allah, yang mempertahankan maruah agama ini, yang melaksanakan perintah Allah, yang kasih dan sayang mereka kepada Allah dan Rasul melebihi segalanya. Watak yang kedua, muslimah dalam masyarakat kita juga penting untuk disertakan bersama-sama dengan perjuangan bagi menegakkan Islam. Yang ketiga adalah Abdullah bin Abu Bakar, seorang pemuda yang hebat, yang menjadi mata-mata yang mencari maklumat di pasar Madinah di petang hari di waktu senja, naik di atas bukit
bertemu ayahnya, membawa berita apa yang berlaku di bawah sana. Sanggup datang berulang kali, turun di waktu hampir fajar, kemudian mendapat berita di bawah semula untuk disampaikan kepada Nabi dan ayahandanya. Satu pengorbanan yang juga luar biasa. Resikonya juga kematian. Tapi demi untuk merealisasikan perjuangan ini, mereka nyahkan segala kegusaran, ketakutan, semata-mata untuk mencapai misi hijrah yang sangat hebat itu. Yang seterusnya ialah Amir ibn Fuhairah, seorang pengembala kambing yang merupakan pembantu kepada Sayyidina Abu Bakar, yang tugasnya ialah melalukan kambing-kambingnya untuk memadamkan tapak kaki, sama ada tapak kaki Asma, tapak kaki bekas tapak kaki Abdullah yang membawa berita, memadamkannya dengan dilalukan akan kambing-kambingnya. Riwayat menyatakan Amir bin Fuhairah juga yang bersama-sama membawa visi hijrah ini bersama Nabi dan Sayyidina Abu Bakar sampai ke Madinah. Walaupun dia orang biasa, orang marahin, orang yang dikategorikan hanya pengembala kambing, tetapi dia juga memberikan peranan yang sangat besar dalam melaksanakan misi hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk merealisasikan hasrat menegakkan masyarakat yang mendaulatkan Islam. Ayo di kalangan kita ramai golongan petani, golongan susah, semua mereka yang terlibat dalam masyarakat. Ayo jadilah kita seperti Amir ibn Fuhairah, mengambil peranan apa yang kita boleh untuk membantu perjuangan bagi menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Yang sebenarnya ialah Sayyidina Abu Bakar sendiri, yang merupakan sahabat setia, yang sanggup mati mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia yang terlebih dahulu masuk ke Gua Thur, memastikan tidak ada binatang bisa dan sebagainya sebelum dimasuki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia meletakkan pahanya untuk tidur oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dialah yang menahan kesakitan bisa binatang yang mengetipnya di waktu tengah berada dalam Gua Thur itu. Hebat Sayyidina Abu Bakar yang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang membenarkan seluruh kata-kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang sangat mempercayai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah mereka yang sangat hebat. Yang seterusnya yang keenam adalah Abdullah ibn Uraifah. Walaupun dia seorang lelaki yang belum memeluk Islam, tetapi dia tahu jalan bagaimana sampai ke Madinah, mengikut jalan yang tidak biasa dilalui oleh orang kebanyakan. Atas strategi hijrah, maka dipilihnya menjadi pemandu jalan hijrah ke Madinah, yang jaraknya sekitar 500 km daripada Makkah. Perjalanan yang sangat jauh. Amir ataupun Abdullah ibn Uraifah ini, walaupun dia seorang yang bukan Islam, tetapi dia faham, tak menentang, dia melaksanakan tugas yang diberikannya. Rasulullah mengambilnya sebagai orang yang membantu. Akhirnya berjayalah misi hijrah yang hebat ini. Watak-watak ini bermula dari seorang pemuda, bermula dari seorang muslimah, bermula dari seorang rakan sahabat, termasuklah orang bukan Islam. Semua ini merupakan segmen kategori masyarakat individu warga yang sewajarnya digabung jalinkan kita semua dalam usaha kita menegakkan Islam dalam masyarakat dan negara kita pada hari ini. Seorang pemuda remaja sangat penting, muslimah sangat penting, termasuklah orang bukan Islam yang faham dengan maksud tidak mereka yang menentang Islam, bersama-sama untuk merealisasikan hasrat membentuk negara yang diberkati dan dirahmati, untuk mencapai kesejahteraan. Segalanya itu menjadi suatu fiqh ataupun satu fiqh, satu panduan dan pedoman kepada kita semua dalam merealisasikan hasrat
menegakkan negara yang mendaulatkan agama Allah Subhanahu wa taala. Hijrah Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sangat penting untuk melakarkan kepada kita bagaimana strategi yang luar biasa yang dilakukan Nabi dan Sayyidina Abu Bakar dan para sahabat, akhirnya berjaya membentuk negara yang dirahmati Allah, negara yang diampunkan oleh Allah. Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Negara Madinah setelah dibina kekuatan di Madinah, kemudian Nabi kembali semula ke Makkah dan melakukan haji perpisahan yang menghimpunkan ratusan ribu para sahabat. Akhirnya turunlah ayat di antara ayat akhir Allah menyatakan, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ayat yang mengiktiraf Islam sebagai agama yang diridai oleh Allah, yang Allah telah sempurnakan nikmat agama ini kepada kita, yang menandakan hampirnya wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, sekelumit kisah hijrah dan keberadaan Nabi di Madinah, pulang semula ke Makkah, menunjukkan bahwa itulah tanggung jawab kita semua. Yang pertama, sesungguhnya tidak selesai. Kalau kita berkata kita sudah boleh sembahyang, boleh berpuasa, boleh mengerjakan fardu haji, tetapi negara kita masih belum didaulatkan hukum dan peraturan Allah. Negara kita masih belum ditegakkan syariat Allah. Negara kita masih belum dilaksanakan sistem dan perundangan seperti mana yang dilakukan Nabi di Madinah. Maka agenda perjuangan menegakkan itu perlu dilakukan bersama-sama, mengembalikan tenaga semua pihak, pemuda muslimat dan sebagainya, supaya Islam didaulatkan seperti mana Nabi berjaya mendaulatkan di Madinah, sehingga Islam itu menjadi seperti mana ayat yang saya bacakan tadi, wa kalimatullahi hiyal ulya, dan sesungguhnya kalimah Allah itu yang maha tinggi, yang maha agung. Adapun kalimah yang lain semuanya hina dan rendah sekali. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, agenda kita masih belum selesai. Walaupun kita sudah hampir 1400 tahun lebih daripada itu, 1444 hijrah tahunnya, jauhnya kita dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sudah hampir 1400 tahun, tetapi kata kita masih belum berada pada zaman yang diimpikan, pada zaman yang Islam itu didaulatkan, zaman yang digambarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitulah negeri yang diberkati, sehingga barang yang tercicir tidak ada siapa yang berani mengambilnya. Perempuan yang berjalan di waktu malam, tidak ada siapa yang berani mengacaunya. Itulah situasi yang digambarkan Nabi. Amannya zaman itu, barang-barang tidak ada siapa yang mengambilnya, walaupun apapun, karena itu bukan haknya. Perempuan tidak ada siapa yang mengganggunya, karena ia akan melakukan perkara yang dilaknat oleh Allah. Lantaran kerana masyarakat pada waktu itu takut kepada Allah, bukan mengambil hak orang, takut mengambil hak orang lain karena takut dilaknat oleh Allah. Itulah masyarakat yang kita impikan, yang masih jauh daripada apa itu yang sedang kita hadapi pada hari ini. Marilah kita berdoa mudah-mudahan dengan semangat hijrah Muharram yang kita sambut pada Saban tahun ini memberikan perubahan kepada kita. Yang pertama, menghijrahkan kita daripada sifat lama, perangai lama, kelakuan yang lama, malas kepada rajin, dan seterusnya, lebih rajin dan lebih rajin dalam semua perkara, termasuk dalam perkara asas yang berkaitan dengan ibadah, yang berkaitan dengan kerja buat harian dan sebagainya. Menjadi Muslim yang sentiasa bersungguh-sungguh dan melaksanakan perintah Allah, daripada bilangan salat berjamaah yang kurang kepada yang lebih. Kalau sebelum ini mungkin maghrib dan isya, kita tambah dengan hijrahkan diri kita, tambah dengan subuh, zuhur, asar dan sebagainya, menjadi lebih baik dan lebih baik.
itulah hijrah dalam diri kita. Mudah-mudahan berlaku insya-Allah. Mudah-mudahan semua kita diridai dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mengambil sedikit pengajaran apa yang disampaikan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wal hikmah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa alim wa an'im wa taqabbal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadik wa ashrafi abdadik abil qasim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in.